Hile hepu tua hi self introduce nung kibol da ha. Henge, masapen in Vahsi Thingcham YouTuber tunia koma. Chi ahin, vohcha. Kan vohcha nou aneo pen te a umin. Cho hi. Hi Gamnom venga kache diu hitai. Dhansiri Gamnom venga. Pu Paulun colony a kache diu hitai. Gamnom veng compound sung chu kalut tauvin. Tua, he Pu Paulun hin, vohcha farm jong abol, ahcha farm jong abol, lengthei lei jong abol, lengthei lei jong tamul apu ki tong hin bal bet bet diu hi. Gamnom veng colony jong chu hung lut diu tai, in chu song chu jao ni tai. He Pu Paulun hin ngakul ho jong abol in, lai ho hi ngakul hi kave uve. Tan to kho. Mot jong aumin, bagan jong bol hin he pu hin, ga ve uvin tamul lei ho hi tamul hong ne aphat deh deh ta. Lengthei lei jong tamul abol kit. Mot jong atu kit. Ga ve vo cho hi. Chang mot ga e kikhai. Din ta khat. Chong hoi thei dan ga ve vo. Chua ho anga kulpu. Ijat man na lhai. Bang nga a chu KG 8 ka. Oh, ipi pi nga ha? Nga hi grass carp ti ham pan ni ding ho. Kate pa to nong ma khala. Tui chunga in na sa khon al val le nge cha vang ho som khat be to hana ho lim nei hon lo le. Anom val jeng e. Mot lei. Mot lei. Tamul lei ha, mot lei ha, lengthei lei ham ka hethei ka poi. Koi ipi kit ta. Oh, ba an dina so. Na se cham. Gamnom veng, Gamnom veng haosapu. Thil bol vang ana sa mong mong in ise lama hin mi agoi goi jeng. Toh di nei nei jeng nasa behseh a len behseh a ibol. Tilai hi ahile. Ga ve vo a cha in hi. Ba nai jep min kati themkhat. Chule a cha a ba an in chi hi. A cha farm nong bol hi. A cha boiler ham he pu pi ham. Boiler, boiler. Boiler na. Ga ve in kata. Ho ho hi. Ko de nam hat behseh jeng a. Ang vau phung khat na. Phaipi janga kona lang pe pe ai. Chon hung bo. Chia hi mi hung jousen akeng akhut sop ma sanitize bol ding. Di chu vo chu na di la bai hi di chun. Kha chi hin. Bana kuma hi. Bleaching powder le tui koi hi, jong jousen akeng kuma kisop ding, suhtheng ding, ani chu vohcha nat hi kila bai behseh ahi e. Chei tan farm sung. Tan vohcha nou aneo pen te aumin, cho hi lhali vohcha hi eve vin. Lhali vohcha hin. Teng vohcha ho hi atui hi ya kikhol a. Ama le ama le kichep e, hiche nipple hin. Hiche nipple a hi. Ama le aman tui kichep ji. Hiche. Lai vohcha aman tui kichep jin. Adan umin, adan hi, adan jin ve a um, lai hu corridor ahin. Chi ho thum hi, kimat ahi ta, kimat sa ahi ta. Hi, lha thum val tan kimatna. July tarik 14 vel khu le, chi suh ding ahin. Ama hi August le suh ding ahin. Chi vang gei jep nalai ding ahi. Hiche hi lha sagi, chi jong le, lha sagi ahiuvin, chi lha get hi ti ding ahi. Suh. Neo ho khu lha li bou hin lai. Lha li a tip khu pha hin. Teng le, adang ho sese hi. Lha sagi a chu lha li, chi lha sagi, lha sagi a hi kimat sa gam ahi tai. Khu aneo jep nalai uvin, tua hi lha li hin lha nga lha gup hung chi teng le, ama kona pi suh dinga anu chi kikoi ahi e. Adang lah louva, ama nou a kona vah son son ding, anou suh ding. Hiti langa hi chon kina, hung langa hi koi koi ding tia. Kihong ahi e. Chu. Tua ti nga le Christmas tua ti, an dot dot ti pui ta ni nang bo ti. Nang sangai lo si. Kihel mong mong ti chu e, farm ga kiti chu. Acha hin, vohcha hin. Thingpiang gam ahin, loi ko mi jong le koi tabang. Kin le dong gam chel chel a nei nom um le na. Ahung a koma kona, jong chu bazar ri na chu dei ji chu. Koma kona ga kilah loi va kin le dong nei loi jeng diu. Christmas ho, Good Friday ho, kin le dong jao ding nei miten. Chu a lah thei di va koma hi, chi farm hi kibol ahi e. Acha hin jong chang ho nom um a, insung kin nei nom um a le kilah jeng thei di va. Koma acha le, vohcha farm hi kihong ahi e. Ahinla, sei bang a nat atam jeh chun mi hi dei banga ahung vet jong kiha phal lou in, ahung vet nau ahile sanitize bol khut keng koma sop ma. Ajeh chu nat hi kila bai achal jong chu amun chom khat a che amat na hung kina che ahung mat. Chi ahin, vohcha hi akhan in akhang in. Vohcha hi koma kona hilou Dimapur a kona kipu hin. Chi Baramati Agro kiti in. Chi Baramati a kona ahin. Akilahna mun hi chi IJ Enterprise, Phaipiang Village, Phul Nagar, Dimapur, Nagaland. Chi Thanga Gangte le achanu Irene Gangte phone number kipin chia hi mu jong imu thei u an kimu thei in, ken jong hichea kona kala a kavah ahi e. Vohchan jat chom chom umin, kuma umin, ape dan jong umin, chia hin alekha umin. Aneo teng le chin starter kiti hi kipe ahin, aneo lha ni lha thum thu sunga khu. Chujou teng le grower kiti hin kipe kit na. Teng le abana hung let mong teng le finisher ahin, teng le soft feed ati hi agai ho kipe kit na ta. Ama akum dungjuia, alet dungjuia, aneh jong hi jat chom jat chom kipe ahin. Teng le lou jong hi jat chom chom a kihal ahi jeh in, ti dungjuia chu an ipe ahile ama akhan ding dungjuia akhang e. Baramati Agro kiti in, chi amun ahi Phaipiang chia address aume. Chia hi koi tabang jong jemtia, vohcha hitia vah nom um ahile, nakilah jeng thei diuva. Chi hi a phone number jong umin, nache uva nakilah jeng thei uve. An kipe dan ti chu ahin, an hi aneo le lhom jep ma, alet le tam jep ma, alet chena tam jep, tam jep kipe ahin. Teng le, ama weight le akum dungjuia an khel jiji ahi. Hichu vohcha an kipe dan hin koi tabang jong naga lah uva, test jong naga bol jeng thei uve. Ho le kei jong nin doh uva le ken jong amun ho kahil peh uva, nakilah jeng thei uve. Hichu vohcha an kipe doh ahi e. Teng le, sei tauvin jong, atum chia kikoi in, tui hi phatcha ma hon, chi an neh uva le tui ahang ngai cha in. Tui phatcha kipe in dinga, tai aboncha uva nipple kikoi pi chia. Ama hon, acham chama kichep doh ji uve chi. Nipple kikoi pi a, acham chama chep ma. An neh uva tui don kibu ama hon, ni nge. Hichu hi e, vohcha um dan chu. kilong, hung kilong ji bang ni. Kilong ja X a khet on lou lai chu. Ijat um ni. He, hoiya. Ti kilong thu di hi ve ta. Mo X su khen de. Tua hi ti ahile, Gamnom Veng neipu. He Pu Paulun ama hi interview kahin bol ding ahin, ama hi tile phaipi janga nomtah a um ahin. Building noiya nomtah a khosa ahin. Achate jong lekha them tahtah so gam hitan tua hilai muna nursery thingpi janga hi. Farm jat jat hung bol in tinga, bagan hung jat jat hung bol in chi ipi ngaitona a hitia hi hung um ham chi thudohna kahin nei ding ahi. Ahile he pu tua hi self introduce nung kibol da ha. Henge, amasapen in Vahsi Thingcham YouTuber tunia koma chi na channel a la dinga nung ji in na chunga kipa in Pathen kathangvah in ahi. Self introduce kabol ding ahin. Chomcha ga sei katin kei hi kapu chu Singpau ahin, Singpau Paulun kahin. Kachenna mong mong hi phaipi jang ana hi in. Amavang, kaneo kapa chu ahile Assam gam kon ahin, Haflong a hung seilen, Haflong a khun Songpijang khu a founder member lah a khat ahin. Tun jong song a khun kapa min khu a um nalai in founder member lah a seija hen hin. Teng le, cha kon a hung kichon kit na Vakot a khun ana um in, 1950, 60, 70 gei vel, 60 gei vel chun ana um in. Hichea kon thingpi jang a hin kahung kichon lut kit uvin, thingpi jang a hi khosa a hita ana um a. Kei hi school kai a Nagaland langa ka um a, Nagaland Kohima a lekha kasim a, hichea kona chu phaipi jang a kahung kichon lhah kit na, tuchan gei a hi phaipi jang a um kahi in, kei hi kapa hi Assam gam kon ahin, kanu hi Nagaland gam kon kahin, kei hi Nagaland phaipi jang a um kahin, tua hi koma hi farm ahilou le gam neo khat kala a, hiche farm hi kahon a chule muchi chivo jat dang dang tampi ho, u le nao tampin amu thei dinga bol ding tia kahung ki-uh na, tua hi kabol pat ahin. Kei kipat masang kachapan ana gong in, kum ni lang ana bol jouva, kei hi 2023 a kahung pat na, 24 tukum 25 hin kum ni bou kahi nalai je. Hichea kabol chu ahile, mot akibol in, lengthei akibol in, tamul akibol in, amin a pipen a chu ho chu ahi e. Kuma kagam honna, agam jong hi anop jeh in gam nom kasah uvin, gam nom tin, gam hi amin akisah in gam nom veng. Thingpiang huop sung ahi jeh in, Thingpiang huop ma veng khat dol a gam nom veng tia hiche veng min hi kasah ahi. Hichu kei self introduce dol tan tina. Ahile he pu nang hi phaipi jang a seilen nahin um nahin, teng na inko ti ham, naji nachate ti ham vang a um gam uva hin, hile ipi ngaito a nang lai mun a hi, hiche ho hi nahung bol ham, hilou le phaipi jang a chu gam ho hi umlou va hitam, hilou le ipi ngaito a hiche a hi nahung um ham ti jong chu het nom in hin seipeh tem vo. Oh, kipa um e. Ahi nai, phaipi jang a um kahi in, teng le, in le lou nei a um kahi in. Ahin, 2023 November a kona natna kanei jin, kei natna sangtah khat kanei jin. Hiche natna kijen a chun Chennai gam a kachen, Nepal gam a kachen, Guwahati a, Assam gam a, mun tin a kakijen in, Chennai gam a nat chu matdoh um in, teng le operation kakibol in, hichea chu mi lah a lhat ding hi, mi hu lah a hi ha lhat hin tia advice eikibol jeh chun, kei jong langa Japan gam ana bolsa ahi jeh a chu, ahile pha jeng e tia chu langa kahung le, mi hu kidalha khat ahin, ani na chu gam hi thing lah, thingpi lah ahi jeh chun, dap jong adap in, ateng tahsa jong damna um in, ateng le in a mohseh a um sanga tan jingkah nilhah na themkhat ga kile ul ho ga kikaisah a, ta kium le, i natna ho jong ichan ham khat hi dam chom kasah in. Hia chu lang gam a kahung a, tuchan gei a um, aum hi phaipi jang kahi jing nalai, hijongle kum hi, hitia hi, tahsa damlou jeh a hung kichon a um um kahi e. Chu apipen a chu kadamlou jeh a kahung le, tua hi agam jong nomtah kamu in, bigha 22 ahin gam hi. Hiche gam hi kabol a ta, muchi chivo ga bol a jingkah nilhah, Imu teng le toh lou thei pon, ol ol a itoh le tha jong anom in, dam jong kidam jo in, hia chu Langgam hi kum gam, gam nom veng hi kahon doh ahi e. Mihem vang itoh a hi kidam pen hi sap leng hon nong na. Toh ding khol uva jingkah tha a hon ho pu lou uva ta chu mu ahi. Hile tua hi nga ho hi ijat na nachoh ham ti ho kidoh masang hon in na, lengthei keh ho, tamul keh ho, nahon sung lang chu ga kidong hen lang hile. Nang chanu chu len pen nu chu he Lily chu ona he pu. Ama jong chu Nagaland a state level ring pun hama, ama nunga lai a chu first runner up ham na la hile kilom in ting na ma jong lekha them ta jong le kihe in na. Ni nga le he ngam nang chu pa len pen pa jong lekha them ta dan in kihe in. Ichan chan sim ham chong hi mipi het ding in phongdoh tang o. Chua kei, ahile kei chanu len pen chu nurse kasimsah in, 12 ajo jo nurse interview pe le hung pass in. Nurse training a che in, tua khu Kohima um a nurse, Nagaland sung sea dinga nurse kijilnau mi 300 lang kijilna ama hi top one a topper a hung doh in, Kohima khun award jong amu in. Teng le lop jong kiloppi in, chuchu chanu ahin, aneopa kachapa khu le tu khun airport na na atong in. Ama khun MA ana sim a, degree khat ana chai khat. Ti dan graduate khat ahin. Aneo pen aum kit lai in Dehlinlal, ama khu kum 3 masang chun ji anei tan, ama hi natong lou lai in, tahsa damlouna anei jiji khun, ama hi natong thei behseh. Ahipon service jong bol lai pon ama jong chu commerce a M.Com sim a chai a, ta chu tua khu in a um ahi e. Ti khu ahi ve, chate dol a amaho thum chu ahin, tuin Lily chun ji jong anei in, cha jong ni anei tan na. Numei gel ahin, chate ni jong class 7, class 4 lang asim gam lhon ahi tai. Ama chu nungah lai lim kaneo a, kanu a hoi kana sa ahi kei jong. Khatvei beh tah beh le kum le kate. Kum lhun teng le hung jap jap ding jao chu farm a ve a picnic bol a hung jin a. Hung teng le kon sei pi o kon. Hung teng le kan hetsah diu ahi. Ahile, hepu ga dong kit leng. Tamul keh ahi ijat na cho ai? Tamul keh hi kei masanga chu chaten 10,000 lang ana phu in langa hi. Tua kei kong jouvin 1,000, 2,000 chengin kachok in agom gom a hi 12,000, 13,000 lang tamul keh kiphut doh in. Akah la thi um in tukum a jong chun 500 kajon a thi sese kakhel kit in a. Aboncha vinsah te ding ti chu kagel jin. Tamul keh chu ti chu ahi e, tamul keh hi 12,000 vel hi hung hi di dan ahi e. Ina lengthei keh la? Lengthei hi tua i umnau hi athah ahin, lang, aleh lang khu alui ahin na. Aleh lang a khu 50,000 lang ana kibol a, kum 2 lang hi ju jong ana kiju ju ahi tan. Tua kum iga umnau farm kibolna area hi tam behseh pon, kum a 20,030 kikah hi kitu ahin. Ya, alei lui le alei thah gom gom a 70,080 kikah hung hi di dan hinte. Tukum a hi akidam le aboncha hi July, August in kilou thei tante. Ahin alui pa vang khu hoi ji talou, kum 2 kum 3 ei jou teng le alengthei neo jong neo va, alhum jong khom ji en. Thah pa hi tukum a bou ga hi ji en chi vang hi. Lhum jong lhum in tin, len jong len ding ahin, min jong adei thei in. Tukum a hi aboncha hi ju thei in hung um inte. Ahile mot khu phung ijat na phu a, keh ijat na cho ha, iti a kona na phu pan ha? Khat na na phu jeng ham ule? Enge mot hi akipatna tamul akibol ji chun na. Tamul hin tui ngaicha hin. Tui ngaicha hi a chu kachapa hin saiting a kona khu mot apha se kiti lou a. Ahin pu a, gari a, aphu in. Chu hijat mong ti pon 100 vel lah chung hi di dan in. Aphu a chu akipatna hin. Ahin akum kit na chun athah kila kit in teng le akiphut masa chini champa tam jo hin. Chini champa chu len jong len a, atuina hi mi jousen adu behseh ji lou jin. Rail mot hi. Akum kit na kon rail mot ha bol ka tua rail mot le le kiphut doh hi phung 500 lang hi di dan hin. Phung 500 lah a chun kom hi alhang ahi ji ham, hui hat lai teng le alhu atam ji in. Ahivang alhu lou cheng cheng hi. Tukum jong chun atul a sei ding in tul 100 lang akisan in. Ju jong kiju in, amun a iju den le aman lhom in na. Ipu a Dimapur Dhansiri lang mun chom a in ipu a iju hile aman atam in. Hia mun a iva doh mo hel cheng amun a la ding ikou a hile. Aman lhom jep jep in ihung la uvin hin tukum a hi 100,000 tabang kasah pan ahi te, tukum a kaju pan ahi. Kum kit teng le kidam a hile, aboncha hung ga ahile, atul a sei dingin, 300 400 lang beh, tul chu hung kimun te. Ama vang hui hat teng kah la la lhu aum jin. Acho 900 la lhu le man thei ji lou in. Tamul kibol ja, kah la boncha khu, mot khu, tamul tui ape theina dinga kiphut jeng ahi. Ti chu tamul bol jousen ihet diu khat chu. Tamul bol le mot bol teitei ding ahi e. Le kong mot ho na phu lou. Kong mot chu atam jo tua hi Ching Champa chu kisumang a. Kong mot gen ahi tan. Kong mot phu e. Kong mot tilou a jong anoi langa khun mot san atiuvin. Kol ho di din damna e atiuvin mot san jong khu. Phung 10 tabang kaphut in, ating mot, kong mot len pa ti kit uvin na. Kong mot len pa jong khu phung 100 tabang hung jao di dan ahi tai. Tua mot hi agom gom a jat chi sei dingin achi a khu chi gup tabang mot hi. Kiphut na in kum kit teng mot san pa jong kine thei pan tante. Ahile mot toh lengthei jo lap jo dem nang abol gel hin. Ahi ti dan hi lengthei jo ahung lap min te ji chu mot khu phung khat na khu ke, ahung ke teng le li le nga bou hung um thei ahin na. Lengthei chu la line khat na khu ijat ham khat kiphut jeng thei ahi ji chun. Alengthei alap ding ahin, ahin mot hi phudoh a le toh di dang umlou. Ama ahung hina aga le kichai jeng lo ding ahin. Lengthei chu le kum khat na thum vei lang kivahna, kilou a, kijoh a, kol hon khat ani tiu a, toh ding vang khu ga tam jep ahin, ahivang alap lang i lengthei lang. Tamul vang umnau, ti ho vel lungsi jong ngakul hi jengin, ijat na lha ha, ole chu ijat na lha ham, chule ngakul kilai na ahi the ijat na ho bang suhlut na. Hi nge. Tua i tounau hi boat house tia. Amin jong ga sa a. Boat house ti chu sat te jong ga kicholdo theina ding. Tui chunga kasa in. Teng le, ngakul kibol dan hi, asao lang feet 300 ahin, avai lang feet 60 ahin. Hiche ngakul chipa lele hi. Teng le, alaina a hi JCB kagoi in, JCB khun konta khat na 1500 na la a, chipe na chu. 1500 konta khat ahin, ni li ni nga tabang hi, asun ajan a kagoi in. Lakh 3, lakh 4 vel vang hung kipai di dan ahin. Anoi a khun ngakul khat aum kit in, ateng le achung lang a khun ngakul khat aum kit in, chi dam hi aboncha ngakul kabol ahin. Tukum a hin chung lang a khun KG 5 ham bou kalan, ajeh chu ningkum a kalha ho khu atui hung keu a na. Tui keu jeh a chu, chu KG 5 ham bou kalha in. Kum a hi ningkum a kilai pan ahi jeh in tui ana um vah lou, tui hung kang a khal a, tua hi hung um pan ahi jeh chun. Jani vel cha chun grass carp ti kalha in, ajeh chu grass hampa atam in, hampa grass carp khun ane ati jeh uva. Grass carp khu KG 8, KG 8 le achike, jani akit ni chun kalha uvin, hitia khu kibol a nga chu kilha ji ahi e. Hitia khu lha ni di kibol a, aneo sung se an kipe a, hung lit teng le bou chun pam a kilha ji ahi. Ti chu ahile athi a umlou. Gul le tang in nelou, ukeng nelou, thil dang dang in sumang lou a. Aum sun chu aboncha hing jeng ahin. Hia KG 8 le ke ahin. Nga a sim di vang chu kisim thei ponte. KG a kho lom a ta um jeng. KG 1 nau sang ijat ham khat um di dan in. Ti chu ahin exact value akisumang jat jong kisei thei pon, ni 10 deh chet chu mi jong kigoi a, ahivang JCB chu ni gup, ni lhum lhum a agoi a, jan gei a toh a, koma um den a, ni gup alai hin, koma 7 feet 7 a thu a kilai in lang ho hi, feet 4 a thu a kilai. Ahi feet 7 pa khu achi lhana dinga, athu jep a ga kibol ahin, lang hi dong jep a ga kibol ahin. Tukum kive kit in ti jemtia kana ahile lang jong hi lai thu jep ding. Chuteng le la nga dei bang ta hung kiva nga hi, ningkum a kona kipan ahi jeh in ju jong kiju kha pon. Teng le, phatah jong che lou lai ahin. Kum kit na kona bou fishery hi ju thei hung in tin phatah hung kimang chan te. Ga het diuva ga netsah ahi ve. Adeh a keng le kang a u le nao, teng le ka khu, Thingpijang jong khu, ka khu ahi tan. Thingpijang a um ho, gancha dei ho, Ahilou le ave nom ho, ahilou le thil kibol dan he nom um a jong le, welcome hi na, eitin welcome hi soh kei in, chi iti kibol am, iti am ti ho, eidong nom um a jong le welcome hi. Koi tabang jong le, nei hung doh thei u ahin, ahilou le koi tabang sa, vohsa, ipi ham ngaicha um a jong le, kin dong nei a, suh nei helou khop jeng um a jong le, na hung jeng thei u ahin, tu pet na hi a chu, nang na hung a, YouTuber hina khat na, na hung la a, hiche ho hi, jat le nam dang dang ho, keng le kang a ho, na ga vetsah thei jin, kei jong ka kipah e o. Kipa um behseh jeng o, salam ga bol te. Kong ka kipah e, phalcha nei na lim jin. Viewers ho le ka nampi te hon va soh kei tauvin, hepu interview kin bol na thusei ho chu. Asung sut lut jat ho chun asa mong mong in, eijeh chu eimite hin genthei te ahiuvin asang mong mong tan, hijeh chun ama jong lolhing hen lang. Asung sut jat jat som lang in phatthei hung chang hen lang. Ajat som in ga hin sep doh hen lang, asung sut mang ho jong chu. Tenga ahile, isei ma bang uvin kol le vai ho ai ga choh sang uvin kin le dong um tenga ahi jong le. Tua ihe tauvin Dhansiri Thingpijang Gamnom Colony ti tham Gamnom Veng a um ahin jeh chun. Kei jong hin doh thei hin la nom um ahile. Thil ho jong rate lhom cha cha a namu diu hin, man lhom cha cha, rate lhom cha cha a namu diu hin hiti ahile. Eiho le eiho kitosot utin, chulai kom hi, chulai mun hin jon jing uvin. Kati hi, gancha ho a chu hen lang, adei ngai, ngai um thei hen lang nga ho hi jong le. Nadei na ngaichat nauva ahile, kol a ho na ga choh sang in, kol le vai a, lai hin hung uvin ti chu. Ka hin phondoh ahiuvin, chan chu hin kipa um in. Akit tenga ahile, next video teng kimuto kit tauhite, ka kipah lhon e, chan chu tai. Bye. Kipa um e. Nganou kivahna chu ahin, Gamnom Veng neipu nganou vahna chu ahin. Alet teng bou kilhadoh ji ahi. Tua hi, a building sahna lang ho jong kahin vetsah kit ding ahiuve. Lai Gamnom Veng koma khu gal a, khu ga kimu ho hi Garo Bosti ahi, in 18 ahiuve amaho hi. Tua hi, hepu in building patna a hi kache diu tai, sah pat ahitan. Gam ho chu ga ve le le vo. Green park bang jeng tai, green ngen, green ngen. Building apat got ahitan hepu in sa ahi, chu chunga kona hi. Jo a katouna ho chu nakul hong kahin kap phat ding ahi nave uvin. Gal a kona. Lei a kalem u ahin tua hi. In, foundation apatna lai bep ahin. Ajo lou, naisai lou lai ahin. Ajo a, katou hon a, interview kabolna hon chu cha, in neocha, ngakul chunga, in neocha kisa khu hi ga ve uvin. Ngakul ho khu ti ho kha ve phei phei uvin lang. Nga khu lamlen um kit. Chu lengthei kiphut ho. Tamul mot kiphut ho chu khu ahin. Mot ho vang lai khu atam e. La tengki. Tengki a tamul ho tui kipi. Cha tengki a tamul ho tui kipi ji. Lai hung bi in neocha um in Hampheng. Note hinkho ona hepu cha. Tuikul chunga eini interview bol in nong bi hinkho o nal de. Jong de vel kum ve chu ve. Pahcha lei hulai na bol de ta hin bol kit no pahcha lei jong. Alang mama hung hi de. Kum ka khu pahcha lei. Pah hin su o nom de. Be a ki hung ding nan te. Ngakul long ga asulen jat min lang bon ho ga koi le chun mi kitol na ding. Hi sai hon na hi. Hoi ho. Sai chunga ho. He ha, kati je ka kal ngam he. Sai hon na. Sai hon na mu no no hon na be bo nal val le ka chu. Sei thei lou a sai hung jing le na. Dau kal do a hon ding kap ding dan. Pang mol va chu sa in chong khe pu mol a vei lhu put lou do thing. Hoi ya, hoi ya. He o ti chu ya. Tin ai chu. Oh. Ni vang lai chunga kona jong hia i lo do na. Bol the. Lo jong bol. Among a hung jong hung ji ta ju ti la. Oh. Gampi ahi lai a. Ka ve ni ve ana hung ai ya. Wa he mi cheng gam ta, gam kisung gam ta. Gam sa hung ve ta lo. Ka jeng a chu.